Sayğılı seyircilerimiz, bugün biz acayip bir yerde bulunamız. Qara deñiz Production studiyasınıñ taqımı bugün canlı yayınnı belli kollektsioner, qırımtatar sanatınıñ mühlisi Ayder Halilovnıñ evinden alıp bara. Bugün bu yerde Ayder ağanıñ ev müzeyiniñ tantanalı açıluvı olacaq. Asılında bizim tarihımıznen, Keçmişimiznen Ayder ağa da Özbekistanda meraqlanmağa başlay. 40 yıl devamında o öz kollektsiyasını büyük avesliknen qadimiy eşyalarnen toldıra. Bu iş göñül işine çevirile. Ayder ağa ev müzeyini açmaq arzusınen yaşay ve niayet bugün onı seyircilerniñ diqqatına taqdim etmege azır. Saat on ekide bizim efirimizde Bu tantanalı açıluv olacaq. Onıñ içün bizim yayınımıznı qaçırmañız ve bizni QTV kanalımızda ve içtimaiy ağlarda baqıñız. Bundan da ğayrı, biz, elbette, etnografik ev müzeyini beraberlikte seyir etecekmiz ve, elbette, kelgen musafirlerimiznen subette bulunacaqmız. Onıñ içün bizim yayınımıznı qaçırmañız. Bugün musafirlerimizniñ arasında, elbette, iş adamlarımız, belli ressamlar bar. Mına menim yanımda şimdi İrfan Nafiyev turmaqta. İrfan ağa, mına bu azbarda er bir köşesinde qırımtatar koloriti duyula, e? Mında bulunğanda men sanki bir keçmişke daldım, böyle bir teren duyğularnı is ettim. Mına siziñ duyğularıñız nasıl oldı mında kelgeniñiznen? Ebet, mında evniñ yanına yaqınlaşqanda oy duyğular peyda ola. Çünki tıştan evge baqqanda bütün qırımtatar arhitekturası, arhitekturasınıñ izleri bar. Ve endi azbarğa kirgen soñ, Qırımda er qırımtatar köylerin köşeleri, evleri ve başqa bir manzaralarınen beraber birleşken şeyler köz ögüne peyda ola ve olarnıñ duyğusı pek tesir ete adamğa. Tek bizlerge degil. Ve başqa halqqa da öyle tesir ete. Bizler bugün mında toplaştıq, bütün tanış-bilişler, dostlar, belli insanlar ve olarnıñ toplağanını Ayder pek büyük bir bahşış yapa bizlerge. Çünki böyle şeyin er kün körmeniñ çaresi yoq. Asılında siz endi müzeyni ziyaret ettiñiz, e? E, müzeyni de ziyaret ettim, resimlerini de baqtım, episin. Ayder beyim yüregine nasıl resimler pek yatsa, öyle resimlerin toplağan sergide. Ve anda sergide çoqusı... Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ayder. Ayder bey Asan Baraşnıñ resimlerinden çoqça alğan ve olarnı numayış ete. Ve başqa tanış ressamlarnıñ da resimleri çoq. Ve episi ekspozitsiyası da pek güzel yapılğan. Baqqan adam pek begene. Ayrette qalır, elbette. Ayrette qala, e. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Daa tedbir olacaq, tantanalı açıluvı olacaq. Biznen qalıñız, biznen oluñız. Bizim efirimiz ise devam ete. Biz qalğan musafirlerimiznen de subette bulunacaqmız ve, elbette, bu müzeyni ziyaret etecekmiz. Mege devam etemiz ve şimdi menim yanımda belli ressamımız Mamut ağa Çurlu bulunmaqta. Selâm aleykum, Mamut ağa. Hoş keldiñiz bugünki tedbirge. Mamut ağa, вы уже посетили музей, да, пообщались уже с пришедшими гостями. Какие у вас сложились впечатления, да? Айдер ağa вы уже знаете давно, и строительство этого музея уже началось давно. Можете нам рассказать? Ну, я хочу сказать, что я хочу всех поздравить со знаменательным событием для Крыма, для нашего народа, ну и лично для семьи Айдера Халилова. Это уникальная личность. Он коллекционер, любитель нашей культуры старой и современной, что уникальное сочетание такое, потому что есть, я знаю коллекционеров, которые только старое коллекционируют. Вот. Те, которые коллекционируют современное искусство, я не знаю, это вот один единственный, может первый, да, показывает путь, дорогу для, для, для других людей. Вот, вот такое уникальное сочетание, оно позволяет ему, э, плюс еще он предприниматель, надо сказать, потому что это все не случайные вещи, не подаренные, он их всех э, находит, выкупает. И это очень масштабный проект, потому что его значение огромное. Вот в современном э, нашем крымско-татарском мире совершенно необходимая вот эта тема просвещения нашего народа. Вот этот ваш... канал, ваш э, Karadeniz Production этим активно занимается в медийном пространстве. А это пространство конкретного музея. Я думаю, здесь будут уже к нему э, приходить какие-то экскурсии, детей в первую очередь приучать, школьников. Вот. Э, Я поздравляю с тем, что он вот э, и зрителей, и его самого с тем, что он смог реализовать вот такой масштабный проект. Но это была его мечта. Да, Айдер ağa и всегда говорит. он, да, и он эту мечту сумел воплотить. И очень важное э, как бы значение этого проекта в том, что он путь, дорогу показывает нашим предпринимателям, куда нужно еще инвестировать свои э, активы. Потому что это ценность огромная. Вот сегодня он вложил, вот э, пройдет там 10, 20, 50 лет, это будет намного больше. Искусство, оно э, как бы это не то, что выбрасывают на мусорку, да, а то, что с каждым, Имеет э, с ценность, каждым временем ценность его возрастает. И вот эти следующие поколения, воспитанные на этом, они будут понимать эту ценность. У нас еще как бы не, не настолько просвещенное общество, чтобы люди понимали эту ценность. Вот будут понимать и будут ценить Чем еще больше. впечатлил вас музей? Ну, э, дело в том, что это человек с хорошим вкусом. И он на свой вкус подбирает работы художников. Другой, допустим, коллекционер, он обратит внимание на э, другу, других художников, допустим, у него большая коллекция Асана Барашева. Это вполне, как бы, он того заслуживает, как говорится. Вот. Это замечательное начинание, которое должно получить свое продолжение, развитие по всему Крыму. В принципе, в каждом городе можно сделать хотя бы какой-то там совместно предпринимателями объединиться, сделать какой-то музей. Но вот музей и старого, и современного искусства. Ну, будем надеяться. Плюс еще современное у него не- не- немножко здесь есть, я вижу, керамика, вышивка, ткачество, уже как бы декоративные элементы. Значит. У нас богатейшее декоративное искусство современное, которое можно потрясающую коллекцию сегодня собрать. И популяризировать, Да, у нас да. пока еще живы вот старшее поколение художников, приезжие из Средней Азии, уже сложившимися. Я в молодежи не вижу почти вот такого продолжения. Пока они живы, можно составлять вот такие вот впечатлительные коллекции. Çoq sağ oluñız, Mamut ağa. Уверена, что Айдер ağa станет примером и для других предпринимателей, Да, как я вы тоже говорите, надеюсь. и что наша культура Да. будет развиваться. И, и я хочу поздравить Айдера Халилова и его жену Заде, которая все время рядом с ним, как, где бы он ни был, куда ни пришел. Она его поддерживает. И вот и, и его жену, его детей поздравить с таким замечательным событием. Çoq sağ oluñız, elbette, ardı gür olsun. Çoq sağ oluñız, Mamut ağa. Allah, Biz ise Allah devam- razı olsun. Sağ oluñız. Biz sizni ozğaramız. Yeriñizni alıñız, bir qaç daqqadan soñ başlaycaqmız. Biz ise e, canlı efirimizni devam etemiz ve şimdi bir qaç daqqadan soñ e, bu ev muzeyini de ziyaret etecekmiz. Bu eki qatlı bina, o şimdi bizim medeniyetimizni ve tarihımıznı saqlamaqta. Etnografik ev müzeyiniñ saibi Ayder ağa Halilov. Ayder ağa, selâm aleykum. Bugün Aleyküm selâm. böyle acayip bir tedbir, çoq beklenilgen vaqia. Asılında, bilem, bu müzeyniñ qurulışı çoq yıllar devam etti ve onıñ aqqında bizge qısqadan tarif etseñiz, Kogda načalось stroitelstvo meçeti, oy, kogda načalось stroitelstvo muzeya i kakiye, ya znayu, çto vı yezdili po selam Krıma, sobirali kiramet starıy, da, Да, да. spetsialno dlâ krışi etogo muzeya. Да, да. Možete nam rasskazat? Да, да, да. Вот сейчас у нас открытие, вот я уже вспоминаю долгие годы, вот лет 10 назад по деревням ходил старую черепицу для музея, для музея, dep yüre edim. А вот сейчас настолько мне это волнительно и радостно, честно говоря, вот что наконец-то мы, как говорится, дошли до конца, вот сделали это дело. Вот. Старенькая черепица на крыше. Вот для музея именно старую хотели, поэтому по деревням мы ездили, собирали старую черепицу. Вижу, Как что это было? стены внутри музея тоже побелены, как в старину, да? Да, да, да. Мы тут э, принципиально искусственный материал не применяли. Э, в основном вот, естественный материал применяли, чтобы это было примерно, как говорится, к нашим, как говорится, Традициям, архитектуре, да, да? Да, вот поэтому мы применяли вот естественные материалы. И звездка здесь, солома, глина, вот, понимаете, вот, чтобы это было вот в нашем стиле, вот мы вот так вот делали это все. А, Айдер ağa, здесь экспонаты в основном какого века, можете нам сказать? Ну, экспонаты здесь в основном начало 19 конец 18 ну, что связано с нами, как говорится. А живопись это все современных наших художников. Ну, есть и довоенные художники, Амет Устаев, к примеру, скажем. А так, живопись это современных художников у меня вот работы, крымских художников. Вот интересно, все-таки, знаете, вот приезжают сюда многие люди, отдыхающие. Мне хотелось показать вот именно крымско-татарскую живопись, понимаете, вот собрать в одном месте это вот. Поэтому вот мы потом в течение всего этого перешли к картинам, вот так вот собирать. А в вашей галерее знаю, что есть картина Сабрие hanım Реджеповой, да, автопортрет? Да, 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 автопортрет Сабри Реджеповой, да. А автопортрет Сабри Реджеповой, это 75 -го года. Я его у Аким ağa Джемилев rahmetli балетмейстер нас сохранил. Она, оказывается, ему дарила лично при жизни. А потом они это все передали мне в музей. Ильдар ağa Джемилев. Сейчас находится вот эта работа у нас. 75 -го года. На холсте написано. Интересная такая работа. Вот. Şimdi bir qaç daqqadan soñ, Ayder ağa, načnötsa, resmiy şekilde başlanacaq bu tedbir. Biz sizni can yürekten hayırlaymız. Bilem, Sağ oluñız. uzun yol keçtiñiz. Sağ oluñız. Em muradıñızğa yetmek içün hayırlı olsun, Sağ ardı oluñ. gür olsun. Sağ Çoq oluñ. sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Yahşı künlerde körüşeyik. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Epiñizni can yürekten selâmlaymız. Vaqıt şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün kerçekten de hayırlı ve quvançlı kün bütün halqımız içün. Közümiz aydın olsun, Ayder Halilovnıñ, belli kollektsionerniñ etnografik müzeyiniñ açılışına hoş keldiñiz! Aslında Ayder ağa bu maqsadına 40 yıl devamında adımladı ve bugün niayet dostlarnen beraberlikte sanat erbapları, Sanat sevdalarınen beraberlikte ve elbette ki bizlerni şimdi canlı QTV YouTube kanalında seyir etken vatandaşlarımıznen beraberlikte keçirecekmiz. Epiñizni daa bir kere hoş keldiñiz dep selâmlaymız. Aslında Ayder ağa yalıñız kollektsioner degil. O, alicenap, halqına büyük fayda ketirgen, vatansever, vatanperver insan ve elbette ki, tarihiy miras qoruyıcısıdır. Aslında, böyle hayırlı işni duvanen başlamaq bir adettir. Şimdi men bu yerge Ayder ağanıñ doğmuş tatası Pakize hanımnı davet etmek ister edim. Bir duva ile biz açılışımıznı başlamaq içün. Pakize hanım, buyurıñız. Alğışlar, sayğılı dostlar. Bismillâh-Rahman-Rahim. Hoş keldiñiz, sayğılı cemaat, menim qardaşımnıñ yurtuna. Ebet, mına bu men şimdi elimde tutqan mikrofonnı babam elinde bolacaq, amma çoq yazıq. Babam rametli, anam rametli. Cümle ölülerge rahmet bolsun, ya Rabbim, cançıqları cennette bolsun, ya Rabbim. Ebet, qısqaçıq bolsa da, bu işni başını başlaştan aldı bir duanen başlayıq. Bismillâhi-rahmanir-rahim. Alla lâ illâhe illâ huyel qayyum qail, lâ teğuzuhu sünnetun ve lâ nefum, lehu mâ fis semâvâti ve mâ fil ard, men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih, ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfehum, ve lâ yuhitûne bi şeyin min ilmihi bimâ şâ'a, vesi'a kürsiyuhu semâvâti vel ard, ve lâ yeuduhu hifzuhumâ, Ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah Rabbil alemin Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu iyyake nestahin. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezina en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veladdalin. Amin ya Rabbim. Sayğılı cemaat, mına menim qardaşım köp yıllardan berli niyet etken niyetine Allağa şükür bugün yetti. Qardaşıma qorantası da yardım etti, qol tuttı, çoq sağ olsunlar. Alla hayırlı etsin, mına bu niyetine yetkeni içün cümlemiz bek yahşı quvanamız, ya Rabbim. Ana bugün Ayder qardaşım bu açqan müzeyni, kiçkineçik müzeyni Endi mına bu kelecektegi nesilimizge faydası olsa, tarihımıznı saqlamağa, medeniyetimizni saqlamağa faydası olsa, biz çoq quvanırmız. İnşalla, faydası olur. Alla qolay ketirsin. Tutqan işlerini Alla qolaytın bersin. Alla hayırlı etsin, canım qardaşım, canım kelinimiz. Erkiñizge, bala-çağa, erkiñizge Alla hayırlı etsin. Tutqan işiñizni bütün Allahım özü qolaytını bersin, ya Rabbim. Sizler de mına bu kelgenleriñiz içün çoq sağ oluñız. Qardaşım işini alıp barğanlarıñız içün. Endi men öyle bek demet aytmağa bilmeyim, bağışlañız, ebet. Sağ oluñız. Zametleriñizni cümleñiz elâl etiñiz. Daa keliñiz bizlerge. Sağ oluñız. Çoq-çoq sağ oluñız, Pakize hanım. Alla sağlığıñıznı bersin, Alla razı olsun, dualarımıznı qabul etsin Allah Taalâ. Sayğılı dostlar, aslında biz bugün parlaq bir vaqianıñ şaatları olacaqmız. Bugün bu yerde çoq çıqışlar olacaq. Ayder ağamız da bugün bayağı şeylerni özü ikâye etip berer. Şimdi ise bu sanağa Qara deñiz prodakşn studiyasınıñ müdir muavini Lilâ Bucurovanı davet etem, sayğılı dostlar, keliñiz alğışlarnen Lilâ hanımnı qarşılayıq. Selâm aleyküm, aziz dostlarımız! Nasıl dülber, acayip yerni topladıq, epsimiz köreyik. Bu yer Ayder, belli qırımtatar kollektsionerniñ Ayder beyniñ Halilovnıñ evidir. Amma bu evge, bu azğar, azbarğa, bir qaysı tarafqa baqsañ, er köşeçik qırımtatar tarihını toludır. Yıllarnen Ayder bey paranı, vaqıtnı, küçüni masraf etip, o acayip eşyalarnı toplağan edi. Öz-özüne içün degildir, millet içün toplağan edi. E, çoq yıl evel, o, sürgünlikke olğanğa, tap o vaqıtta Ayder beyge bir, bir balaban arzusı edi, Qırımğa, Vetanğa qırımtatar etnografik müzeyini açmaya. Bugünki Ayder beyni ve onıñ rametli babanı Enver Halilovnıñ arzusı yerine keldi. Qara deñiz prodakşn studiyası adından açıq, Ğururnen tolu yüreknen hayırlayım, Ayder bey. Körmeyim sizni. Keçniz mında, keçniz, keçniz, Ayder bey. Hayırlayım sizni. Başqa da arzularıñ yerine kelsin. Alla sizge biñlernen qaytarsın. Sağ olun, sağ olun. Söz sizde. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar. Men bek eyecanlanam, ne aytmağa da bilmeyim. O qadar yıldan berli bu şeyni yapayıq dep yürdik. Yıllarnen bu çerepitsaların müzey quracamız dep köyme-köy, o aqlıma tüşti şimdi. Ne vaqıt edi bu şeyler. Mına endi bu şeyin ucuna çıqtıq, Alla qısmet etse, biz endi mında bu şeylerni ögrenecemiz tikarançıq. Vot. Sağ oluñız, mında kelip bu bizim açılış merasimini biznen beraber keçirgeniñiz içün. Çoq sağ oluñız, dostlar. Er sizge yahşı künleriñizge qaytarayım. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Aydar ağa. Aydar ağa da çıqışta olur. Çoq sağ oluñız. Aslında mında da çoq insanlar, musafirler çıqışta bulunacaqlar. Alğışlar, sayğılı dostlar, daa bir kere Aydar ağamız içün. Aslında mına bu evge kirip kelgenimiznen birden öyle bir ruh sezile ki, ecdatlarımıznıñ ruhu is etile. Aydar ağanıñ kollektsiyası ğayet zengindir. Mında çeşit ekspozitsiyalarnı körmek mümkün, çanaq-çölmek, ilvanlar, resimler, muzıka aletleri, urba ve on doquzıncı asırğa ait olğan eşyalar. Olarnıñ er biriniñ tarihı ve ikâyesi bar. Aslında Aydar ağanen subetleşkende o saatlernen er bir ekspozitsiya aqqında tarif ete bile. Elbette ki, körüne ki, nasıl can-yüreknen o bu işke yanaşa, mında er bir köşeçikke ve er bir taşçıqqa o öz qalbini ve öz yüregini aça ve bere. Sayğılı dostlar, aslında, böyle hazine ve miras degende bu tek eşyalar degil, bu milliy folklorımız da kirsetile ve bu sanada bugün bizim acayip artistlerimiz çıqışta bulunacaqlar ve ilki artistimizni, tatlı ve nazik sesli Asiye Saaleni bu sanağa davet etem. Alğışlar, dostlar! Asiye hanım, buyurıñız. Selâm aleyküm, ürmetli musafirler. Merasimiz er kes içün hayırlı olsun, ardı gür olsun. Qadifeden kisesi. Qadifeden kisesi Avadan kelir sesi. Oturmış sazını çalır nazlı civan. Cigerimin köşesi. Oturmış sazını çalır nazlı civan. Cigerimin köşesi. Saña ne oldı, men bilalmam, Sevdigimden vazgeçalmam. Eki türlü fikir var, Nazlı civan, doğrusını men bilalmam. Eki türlü fikir. Eşqiñizge. Asiye Sale, sayğılı dostlar, alğışlar! Çoq sağ oluñız, Asiye hanım, sesiñizge sağlıq. İşte, sayğılı dostlar, men ise hatırlatam, bu yerde da çoq mütehassıslar çıqışta bulunacaqlar. Aslında olarnıñ er biri bizim milliy mirasımıznı saqlap qalmaq içün çoq işlerni yapalar. Ve olardan birisini şimdi bu sanağa davet etmek ister edim. Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ metodisti Zöre hanım Pinkanı davet etem. Zöre hanım, bekleymiz sizni, buyurıñız. Men bir özüm degilim, bizim müzeyimizniñ qoruyıcısı, yani esas hazinecisi Elmaz hanım Mamutovanen bu yerde bulunmaqtaman, bulunaman ve sizlerge büyükten büyük bizim müzey müdirimiz Safiye Eminovanıñ selâmlarını ketirdim. Böyle noqtalar açılğanda neler aytmağa mürkün? Eñ evelâ, Ayder ağa, Allah sizge uzun ömür bersin. Kiseñize bereket qoşsın, çünki sizniñ kiseñiz tek özüñizge degil, qırımtatar halqınıñ degerli asabalığını saqlavğa, onı büyük dairege tanıtmağa imkân yarata. Eveli Qırımda çoqraq abadanlaştırmaq, köpür qurmaq, cami qurmaq büyük savap işler sayıla edi. Kel zaman, ket zaman, bugün de bugün, men bellesem, Ayder bey, Ayder beyniñ areketi neticesinde açılğan bu müzey böyle savap işler sırasına kire bile. Çünki Bütün halqımıznı hayırlamağa isteyim. Tek müzeyciler içün degil, tek medeniyet insanları içün degil, bütün qırımtatar halqı içün ve umumen bütün medeniyet içün bugün çoq bir degerli iş yapılmaqta. Dünyada daa bir qırımtatar halqınıñ sıñırsız, degerli, zengin tarihını tanıtqan daa bir medeniy noqta dünyağa doğuldı. Ve ömüri çoq uzun olsun. Bağçasaray Hanlar sarayı sarayında müzey açılğanda, ebet, onıñ tarihı çoq uzun olur dep ümüt ete ediler. İnşalla, Allağa şükür, bugün müzey çalışmaqta. Men bellesem, em bizim müzey, Qırımtatar medeniy miras müzeyi, em siziñ bugünki müzeyiñiz daa çoq-çoq yıllar çalışar ve bu yoq olayatqan tarihımıznı toplar, dünyağa tanıtar ve yañı, zemaneviy ustalarımızğa temel olur. Bu bütün zenaatlarnı doğutmaq içün. Ayder ağa, mümkün olsa yanımızğa kelseñiz. Müzeyimiz ebet daa yaş, endi-endi 25 yaştan adımladı. Amma bu devir içinde bayağı çalışmalar, işler, ilmiy açuvlar, açıluvlar yapıldı. Ve bugün biz ister edik Aydar ağağa bağışlamağa bu Eski Qırımda qazmalar işleri neticesinde, araştırmalar neticesinde basılğan mına böyle degerli kitapnı bağışlamağa. Men bellesem, bu sizge büyük bir yardım olur, siziñ kollektsiyañıznı kerekli derecede yazmaq, toplamaq ve onı, demek, çalıştırmaq. Siz de sağ oluñız, Ayder ağa. Daa büyükten-büyük teşekkür bildirmege ister edim Ayder ağağa, çünki müzey tarafından ne zaman muracaat etsek, Ayder ağa, sergi yapacamız, yardımıñız kerek. Afsus ki, bizim fondlarımızda bazı şeyler yoq, sizde bar. Berseñiz eken desek, iç bir vaqıt yoq demedi. Er zaman buyurıñız, Keliñiz, er şey ögüñizde, ne isteseñiz, neni lâyıq körseñiz, ala bilesiñiz, dey bu insan. Allah sizge savlıq bersin, ömür arqadaşıñızğa sabır bersin, çünki böyle işni yapmaq içün beraberlikte üstünden çıqmağa mümkün. Sağ oluñız, cemaat! Hayırlı olsun epimizge! Sağ oluñız, çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Men de barıp bu siziñ böyle tedbirleriñizge Yahşı künleriñizge qaytarayım bu şeyçikleriñizni epsini. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Mence, uzaqqa ketmeñiz, Ayder ağa, çünki çıqışlar da çoq olacaq. Ürmetli musafirler ve şimdi bizlerni canlı şekilde QTV YouTube kanalında seyir etken, içtimaiy ağlarımızda seyir etken vatandaşlarımız, sizler içün de Qırım ve Tatarstanda nam qazanğan artist Arsen Bekirov icra etecek. Qarşılaymız! Ah, o közleri yaqtı beni, Bir kördükçe sevdim seni. O közleri yaqtı beni, Bir kördükçe sevdim seni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Gel yanıma, dur, melegim, Ateşleri yaqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Gel yanıma, dur, melegim, Ateşleri yaqma beni. Ah, qalem qaşlı sırma saçlı yar, Senden ğayrı menim kimim bar? Qalem qaşlı sırma saçlı yar, Senden ğayrı menim kimim bar? Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Gel yanıma, dur, meleğim, Ateşleri yaqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Gel yanıma, dur, meleğim, Ateşleri yaqma beni. Arsen Bekirov, Qırım ve Tatarstanda nam qazanğan artist. Sağ oluñız, Arsen bey. Aslında, sayğılı dostlar, Ayder Halilovnıñ ev müzeyi ğayet unikaldir. Ayder ağanıñ maqsadı, kelgen musafirlerni qırımtatar halqınıñ onıñ keçmişinen tanış etmektir. Mında teşrif buyurğan er bir insan özüni sanki keçmişteki kibi is eter. Bu büyük işniñ başı ve kollektsionerlikke meraq aslında Ayder ağada balalıqtan doğdı ve bu işke sevgini oña rahmetli babası Enver ağa aşladı. Aslında bir qaç yıl evelsi bu azbarda olıp Enver qartbabanen subetleşmek qısmet olğan edi ve kerçekten de Ayder ağa aqqında aytqanda Onıñ közlerinde böyle bir o qadar büyük bir ğurur is etildi ki, şimdi ise biz halqnen beraberlikte ğururlanamız ve, elbette ki, daa bir kere közümiz aydın olsun deymiz. Şimdi sözni aqiqiy mütehassıs, sanatşınas Elmira hanım Çerkezovağa bermek ister edim. Elmira hanım, buyurıñız, siz de, elbette ki, öz qıymetiñizni kese bilesiñiz. Selâm aleyküm! Bugün pek, pek böyle küçlü, pek böyle aqiqiy, aqiqiy deme mümkün bayram. Men böyle bir gururlanam, yüregim taşa degen kibi. Böyle arzı-niyetlerim doqsanıncı senelerden men aqılıma kele edi. Biz nasıl ev quracamız, o evlerni nenen tolduracamız, biz ana tilinde laf etecemizmi bu evlerde, böyle zorluqnen qurulğan evlerniñ içinde. Bu arhitektura taraftan Bu Ayder Yagyaevniñ proyektinen qurulğan bu ansambl mülkün aytmağa pek-pek güzel, pek yüksek seviyede em forması, em içindeki işte Ayder bey toplağan. Eksponatlar endi müzey olğan soñ er şey pek yahşı, öyle so vkusom degen kibi, bir dane izlişestvo, kiç, poşlost degen şey iç ta yoq. O qadar baqam, deyim, Ayder bey endi nege bir endi teoretik olıp bir Ne, kelişmegen şey öyle de körmedim. Maşşalla, maşşalla dep pek quvanam. Soñ biz bu ösken balalarımızğa köstermege, mına böyle bizim medeniyetimiz, böyle bizim sanatımız yüksek seviyede olğan, mına bu yerde añlamaq Mülkün. Bizde şın Qırımda bir on dane müzey, böyle çastnıy müzey belkim de bar. Bu Derviş müzeyi anda maksimalno priblijonnıy autentiçnaya kultura, medeniyet mülkün aytmağa. A mına bu müzey endi inşallah olacaq Böyle ispolzovaniye sovremennıh, no, v stroitelstve, tehnologiy, no, çisto er şey milliy çizginen, can yürekten tüşünip netken voploşeniye naşlo degen kibi. Men, inşallah, bu yer Ülkeşınaslıq, etnografiya bir de bir tsentr olur dep niyetlenem. Menim niyetlerim mında başından vot voplotilis mında. Onıñ içün endi ileride yaşlar toplanıp böyle bir maqale yazmağa, nauçno-issledovatelskiy iziskaniye belkim olur, bu bizim milliy kulturanen, Sanatmıznen bağlı. Menden yardım kerek olsa, can yürekten yardım eterim, qolumdan kelse. Soñ, Ayder bey. Mına, Ayder ağa, buyurıñız, daa bahşışlar. Sizge mına bu Oçerki Krıma, Markova, men onı qayta-qayta oquyım, zornadan taptım, sizge bahşış. Alla hayırlı etsin. Pek-pek yahşı. Em böyle, böyle yolnen bizim çoqçaraq adamlar can yürekten, men, men dep bağırıp oturmağan adamlar olsa, pek quvanasıñ. Avle, özüñizniñ, nasıl deyim, genialnaya, genialnaya intuitsiya u vas, bolşaya vnutrennyaya kultura. İ vot to, çto siz bizim İsteklerimizniñ çoq, çoq, çoq adam isteklerini yerine ketirdiñiz. Çoq, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Elmira hanım. Sanatşınas Elmira Çerkezova, sayğılı dostlar, elbette ki, siz beraberlikte bizim milliy mirasımıznı saqlap qalmaq içün çoq işlerni yapasıñız. Şimdi ise sözni belli jurnalist Şevket ağa Memetovqa bermek ister edim. Şevket ağa. Bekleymiz sizni, buyurıñız. Aman-esen bizlerni Qırımğa kelgenimizge, eger tahminen sayacaq olsaq, 30 yıl toldı. Kimse 31, kimse 32, lâkin umumen 30 yıl. 30 yılnıñ içinde eger biz qırımtatar müitini is etmeye istesek, biz bugün on dane parmağımız olsa, başlasaq saymağa, Kezlevden Dilâra hanum, Bağçasarayda Aşlama saray, Sudaqta Aqmeçitte ve Aqmeçitniñ merkezinde Ayder ağanıñ evi. Baqıñız, on parmaq yoq. 30 yıl içinde biz on dane merkezge saip çıqmadıq. Restoranlar bar, çeşit türlü ticaret merkezleri bar, kültür merkezleri bar. Lâkin inkişaf etmek içün yürekten yapılğan noqtanıñ şaitleri bizler olamız. Men evge kirgende Ayder ağa ayta, mına bu evde Eñ esası bu evden başlandı. Ne içün? Bu yerde anamnen babam oturğan oda. Bu odada babamnıñ aytqan şeyleri, muzakereleri, istekleri, tüşünceleri, mektüpleri, qayğıları, yazıları episi körüne, bar. Ayder ağa, siz o odadaki avanı deñiştirmeñ. Andaki şeylerniñ içine belkim bugünden başlap bir yañı bir kitap masası yapacağız da, sizge taqdim etken kitaplarnı anda sıranen o dolaplarğa qoyacağız, tizecezsiz. Künlerin birinde men sizge şimdi aytmağa isteyenim, 30 yıl evelsi Allanıñ bir çölünde, Noğay çölünden qaytamız. Biznen beraber operatorımız bar Refat Malikov, biznen beraber rejissörımız bar Enver Halilov. Episi darmadağın, çeşit yerlerde sağ-selâmetler, aman-esenler. Çölniñ içinde bir adam kite. Maşnasınıñ içinde kirametler. Bir çoq kirametler, parlanıq, çatlanıq, bilmem bir şey. Aydar ağa, ya siz bularnı ne yapasız? Men olarnı toplayım. Ya ne yapacağız? Ev yasayım. Şimdi baqam kirametler. Ayder ağa toplanğan tarihiy kirametlerden yapılğan damlar. Ayder ağa, ya bu baştaşlar? Men olarnı köterip alıp kütip olmayım, Şevket, lâkin aytmağa isteyim, belkim onı biz müftiyatqa bererik, belkim müftiyat olarnen bir şey yapar. Çoqqa barmadım, o vaqtı müftige aytqan edim, Müfti efendi, bek çoq eskiden qalğan mezarlıqlardan baştaşlar çıqalar, belkim olarnı da toplanıp bir müzey pod otkrıtım nebom degen bir yerde bir şey yapmağa mümkün. Çoq yazıq ki, müftiyatımız başqa siyasetlernen oğraşıp kitti de, onıñ içün bu şeylerge ebediylik mevzusı çette qaldı. Men bu yerde oturğan ministr dostumız bar, Edem Dudakov. Kimlerde bir men oña şaqa aytam, lâkin aytmağa isteyim, biz Özbekistandan başlap Qırımğa qadar kelgen bütün yolbaşçılar stroitiller, qurucılar oldılar. Rametli Sever Amerov ve Özbekistanda 17 dane trest bar edi. O trestlerniñ episiniñ yolbaşçıları qırımtatarlar edi. Aman-esen episi Qırımğa keldi. Lâkin bir dane qurucı bizge qırımtatar milliy eviniñ temelini, körünişini, qıyafetini, damını, boyasını, renkini kösterip yapmadı. Yapalmadılar. Bezaziyev degen ulu qurucı ptiçnikler dediler, yollar dediler, bilmem bir şey, bir talay şeyler qurdılar. Meselâ, Ferganada Ferganastroy idaresiniñ yolbaşçısı Fikret Dervişev, o da bu yerlerde yaşasa kerek, sağ-selâmettir. Bugün de bugün, meselâ, Çirçikstroy eñ büyük qurucılıq teşkilâtınıñ Aziz Kerimoviç Kerimov, Allanıñ rahmetinde olsunlar, Valera Kerimov yaqınlarda keçindi. İşte o insanlardan biri köyüne barıp, baba-dedesiniñ köyüne barıp, tarihiy Alim Azamatnıñ köyünde, Köpürli köyde camini ğayırdan tamirledi, babasınıñ, dedesiniñ evini ğayırdan, damını, temelini ğayırdan tikledi. Men aytmaq istedim, 30 yıl içinde böyle şeyni yapacaq, yapa bilecek yañı nesil keldi. Qırımda doğğan balalar bugün 30 yaşındalar. Artıq olar içün Ayder ağa bizge misal kösterdi. O, cemaat, yuqlamañız! Kimsi Türkiye kitti, kimsi Amerika kitti, kimsi Kanadağa kitti, kim qayerlerge kettiler. Temelimiz mında. Evimizniñ yurtı mında. Biz o temellerge qaytmaq kerekmiz. Biz o temellerni körmek içün, köstermek içün Ayder ağa bir nümüne kösterdi. Keliñiz, qapımız açıq, törümiz boş, epiñizge yer tapılır. Qırımda cümlemizge yer tapılır. Ayder ağa, sizge uzaq yıllar, sizge, bizge misal olaraq mına böyle yapıla dep köstergen ulu qurucılar bizlerni epimizni qurucı yaptılar, añlaysızmı, Ayder ağa? Şimdi qurucı olmağan qırımtatarı yoq. Lâkin doğru, milliy şekilde qurmaq içün ögretken adam da yoq. Çoq yazıq. Aydar ağa, biz sizge baqıp ögrenecemiz. Siz bizge bu şeylerniñ yolcusı olasız. Çoq sağ oluñız. Kelgen insanlar da çoq sağ olsun. İşte, eminim, Aydar ağa, siz yañı-yañı istidatlarnıñ doğmasına temel qoydıñız. Bu temeller közüñiz aydın olsun, hayırlı ve istidatlı arhitektorlar, ressamlar, çalğıcılar, umumen biz istidatlı halqmız, daa çoq çıqsın. Hayırlı közaydınlar epimizge. Çoq sağ oluñ. Cümlemizge hayırlı olsun. Çoq sağ oluñ, Şevket ağa. Sağınğaq edik sizni endi. Çoq sağ oluñız. Ep tenni titretken sözlerni aytasıñız. Ürmetli musafirler, bizim bayramımıznı ise Tatarstanda nam qazanğan artist Emine Mustafayeva devam ete. Mustafayeva, sayğılı dostlar! Çoq sağ oluñız, Emine hanım. Aslında qırımtatar halqında pek çoq istidatlı insanlar bar. Olarnıñ bazıları bizim medeniyetimizni ve sanatımıznı bütün dünyağa belli eteler. Şimdi bu sanağa çıqacaq insan da aynı öyledir. Ayder ağanıñ dostu, sevimli ressamlarından biri, etnograf, tedqiqatçı, ressam Mamut ağa Çurlunı bu sanağa davet etmek ister edim. Mamut ağa, buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat. С Айдером Халиловым я знаком давно. Это уникальная личность. Он сочетает в себе, в первую очередь, это коллекционер. Коллекционирование – это страсть, это такая болезнь. Но болезнь его направленная в определенное русло. Это национальная культура. И он э, собрал э, постоянными усилиями э, большую коллекцию, сумел для нее создать это здание, помещение. Но э, я знаю коллекционеров в Крыму, у нас есть коллекции, у нас есть коллекции э, народного искусства. В Судаке, я знаю, в Бахчисарае, еще в других местах. А коллекция Айдера Халилова, она уникальная. Она уникальная в том, вот меня поддерживают эти товарищи. Наверное, полдень наступил, да. Вот. Она уникальная, потому что она состоит из трех компонентов. Вот первый компонент – это старое э, наше историческое наследие. Это вот металлическая посуда, вышивка всевозможная. Такие коллекции у нас в Крыму не одна. Sağ oluñız, петушки. Такая коллекция у нас не одна. А, а вот этих двух компонентов пока что ни одной коллекции, которая бы была выставлена и имелась, нет. Это современное искусство живописи, скульптуры и графики, профессиональный пласт нашей культуры, который еще до войны начинал зарождаться. И современное декоративное искусство. Это вот керамика, я вижу, вышивка, ткачество, которые здесь тоже предоставлены. Э, ну, такой проект масштабный э, я вижу впервые. Вот в таком масштабе, в таком оформлении, в таком как бы конеч, конечном результате он будет служить э, ну, на ниве просвещения. Я думаю, что сюда уже можно водить группы школьников, и не только школьников, группы наших предпринимателей, группы наших людей, которые интересуются своей культурой, организовывать всевозможные культурные мероприятия для просвещения. Вот я благодарен Кара Денис Продакшн в медиапространстве. Они занимаются очень активно просвещением. И вот это само мероприятие, это тоже просвещение. Все э, как бы усилия направлены в одном нужном направлении, потому что мы уже давно построились, давно обустроились, давно уже крепко стоим на своих ногах, финансово, экономически, и мы можем себе позволить заниматься культурой. И я думаю, что вот Айдер Халилов, он должен быть примером для наших предпринимателей. Куда, как нужно. Он же сочетает в себе, кроме того, что он коллекционер и человек, обладающий хорошим вкусом, он еще предприниматель. И он свои доходы инвестирует в культуру своего народа. В старую культуру и в современную культуру. Вот посмотрите, наши художники сидят. Это седые люди. Скоро, скоро там сколько осталось? 10 лет, там 15, и мы все, наше поколение уйдем. Вот он уже понимает, что нужно сохранять не только старое наше наследие, но и современное наследие тоже. Так что вот это огромный пример. Я надеюсь, что в каждом городе у нас в Крыму, в каждом более-менее крупном поселении там или какой-то один предприниматель, или какое-то сообщество смогут создавать вот такие музеи, где будут. Три вот этих важных очень компонента. Я хочу поздравить Айдера Халилова, поздравить его жену. Вот сколько я с ним общался, жена всегда рядом с ним. Она его поддерживает, это и у него тыл прекрасный. И я думаю, что многие его успехи зависят и от той женщины, которая рядом с ним находится. Я хочу Айдера, Айдер Бея поздравить, пригласить его сюда, вот подарить ему вот такой альбом. Значит, Поздравляю. Да. И это самое. Желаю процветания в этом деле, продолжения. И чтобы это послужило примером для очень многих крымских наших товарищей. Çoq sağ oluñız, Mamut ağa, belli tedqiqatçı, etnograf, ressam Mamut ağa Çurlu. Aslında Ayder ağanıñ galereyasında Mamut ağanıñ da işlerini körmek mümkün. Eger de böyle baqsaq, mına Ayder ağanen subetleşkende o aytqan edi ki, onıñ galereyasında yüzge yaqın resimler bar, o hususan qırımtatar ressamlarınıñ işleri ve men tek bizim ressamlarımızğa qol tutacam, çünki olarnıñ yüksek seviyeli işleri buña lâyıqtır, degen edi Ayder ağa. Ve, elbette ki, aynı böyle yüksek seviyede çalışqan ressam tezden o da bu sanamızda olacaq. Şimdi ise men bizim belli yırcımız Mamet Qarqaranı bu sanağa davet etmek ister edim. Ediyem yırı ile qarşılaymız. Selâm aleyküm. Cevizin qabığından ellerim boyalandı, Cevizin qabığından ellerim boyalandı. Ey qız, seniñ sevginden yüregim yaralandı, Ey qız, seniñ sevginden yüregim yaralandı. Arslan yavrum, qız seniñ adıñ Ediye, Yür gideyik yaylalara gezmeye. Fındıq, fıstıq aldım saña yemeye. Çoq bekletme, aqşam sayın Ediye. Denizlerde boran var, meni derde qoyan var. Denizlerde boran var, meni derde qoyan var. Çek qayıqçı küregi, meni beklegenler var. Çek qayıqçı küregi, meni beklegenler var. Arslan yavrum, qız seniñ adıñ Ediye. Yür gideyik yaylalara gezmeye. Fındıq, fıstıq aldım saña yemeye. Çoq bekletme, aqşam sayın Ediye. Arslan yavrum, qız seniñ adıñ Ediye. Yür gideyik yaylalara gezmeye. Fındıq, fıstıq aldım saña yemeye. Çoq bekletme, aqşam sayın Ediye. Sağ oluñız. Mamet Qarqara, sayğılı dostlar, siz de çoq sağ oluñız, Mamet bey. Sayğılı ve ürmetli musafirler, siz endi galereyanı seyir etkende körgendirsiñiz, anda pek çoq böyle teren manalı, felsefiy işler ve aslında bu galereyada çoqsu işler. Bizim belli ressam Asan ağa Baraşnıñdır ve Ayder ağanıñ kollektsiyasında Asan ağanıñ işleri ayrı bir yerni almaqta ve şimdi de Asan ağa bizim aramızda. Buyurıñız, Asan ağa, bu sanağa alğışlar. Asan Baraş, sayğılı dostlar. Selâm aleyküm. Çoqsa aytacaq laflarımı menden ögünde aytqan insalar, men azçıq şaşmaladım, olar episini aytıp qoydılar. Bütün güzel-güzel laflarnı bir aftadan berli azırlap otura edim. Men baqsam, bu insan bunı ayttı, bu insan bunı ayttı. Azçıq şaşmaladım. Endi bilmem naz oldı, bu müzeyniñ içinde Bu kartina degen resimlerden endi azçıq menim işlerim çoqçara oldı da, bilmem bu Ayder ağa o bir öyle bir inceliknen baqtımı, naz baqtı bilmem, ya dünya baqışımız ekimizniñ birdir, belki munçün olğandır. Özü öyle bir baqıp, saylap vaqıtta da öyle bir, mına Ayder ağa bu güzel bir iş, bu yahşı bu iş desem, ille qıdıra-qıdıra bir Terenden bir saqlap qoyğan işim ille çıqarıp, mına bunı begenem dep, avle bir-eki işler toplandı da, soñ, dedi Asan ağa, mına böyle niyetimiz bar, özü aytqan kibi de, 40 yıldan berli bu qadar şeyni toplap, azırlap, mına müzey yapma isteyim, siziñ işler de bir-eki çoqçara oldı başqa ressamcılarğa köre dep, mına ekinci qatta siziñ resimleriñizden episini able bir güzel etip kösterme bir hoş şaşmalayım azçıq da. Aydar ağa, yapqan işiñizge Alla qolay ketirsin, sizlerge uzun ömür, zade tatama da Er kelgen sayın zade tatamnen ikisi keleler. Bu müzeyiñiz qorantañızğa, bala-çağalarıñızğa, torunlarıñızğa qısmet olsun. Milletimizge de 25 yıl, 50 yıl degil de, yüzlernen yıl able İşlep tursın. Sağ oluñ, Ayder ağa. Asan ağa, sizge de halqımız adından teren manalı ve yüksek seviyede yapılğan işleriñiz içün de teşekkürler bildiremiz. Şimdi bu sanağa daa bir ürmetli insanı davet etmek ister edim. Filologiya ilimleri namzeti, qırımtatar edebiyatı ve jurnalistika kafedrasınıñ müdiri Nariman oca Abdulvapov. Nariman oca, buyurıñız. Selâmün aleyküm, hürmetli vatandaşlar, dertdeşler. Baqıñ, demek, Mamut ağa çıqqanda kördim onıñ qolunda kitap. Dedim, bu kitap, ğaliba, eñ menden de ağır balaban olacaq. Amma menim kitabım daa, daa büyük, daa qalın. Aydar ağa, oturıñ, yanıñızğa barıp özüm, yoq, yoq, oturıñ, oturıñ, yanıñızğa barıp özüm bağışlarım. Bu kitap Türkiyede basılğan edi. On bir, 2011, on eki seneleri bütün Qırım boyu, demek, Or Qapıdan başlap Kerçke barğance, bilmem, Aqyardan Arabat qalesine barğance bir ekip, bir komanda çalışqan edi Qırımda. Bu şeyniñ başında Hakan Qırımlı buluna edi. Rahmetli İbraim Abdullayev, Safiye hanım müzeyimizniñ direktorı ve men qırımtatar tarafından iştirak etken edim. Neticede mana böyle bir qalın kitap çıqtı. Bütün eski camilerimiz, eski mezarlıqlarımız, medrese, bilmem ne bar, ne yoq, bu kitapta toplandı asılda. Onı men bu müzeyde olmasını ister edim, çünki bu kerçekten de müzey olsun dep biz isteymiz, ümüt etemiz, böyle olur. Ayder ağa dey, işniñ ucunı, dey, kördik, işniñ ucuna keldik. Yoq, daa iş tek başlay, Ayder ağa. Siz onı azırlıq kördiñiz, esas iş mına şimdi başlaycaq. Onıñ içün sizge yardımlar da, yardım da kerek olacaq. Biz de öz tarafından, mümkün olsa, öz tarafından bu yardımlarnı sizge, demek, yapmağa azırmız. Tek Asan ağa şaşmalamay, epimiz biraz şaşmalaymız, çünki o qadar aytılacaq şeyler çoq, o qadar çoq. Yani bir azbar, bu bir şahsiy müzey. Bir taraftan etnografiya, yüzyıllıq, 200 yıllıq, 300 yıllıq şeyler, dam taşlar, arman taşlar ve ilâhre. Yani bu eski bir tarih. O, bugünki yaşlar bularnı ne kördiler, ne adlarını bileler, ne nasıl qullanğanlarını bileler. Amma bunen beraber, bunen beraber bu ev. Yani nasıl qırımtatar evleri nasıl olmalı, nasıl olacaq edi, eger bir sürgünlik olmasa edi, böyle evler şimdi beş-on degil de, bu bütün Qırım böyle evlernen tolu olacaq edi. Mına bu şeyge de qaytayım, bu ekspeditsiyalar, ekspeditsiyamızğa qaytayım. Bütün Qırımnı men o vaqıt kezip çıqqan edim. Mına bu küçük komandanen. Ondan evel de Safiye hanım müzeyde azırlağan edi böyle ekspeditsiya. Yani ne qadar bizim medeniyetimiz mahv olğanını pek yahşı kördik. Onı tek mına bu bütün bu yerlerde yürgen, Sudaqnı da körgen, bilmem Hapıshornı da, bilmem şeyler Aqyarnı da, Orqapını da, çöl tam taqır. Çölde bir şey tapamazsıñız. Ne eski bir ev, ne eski bir mezar, atta, atta tamğalı bir taş bile tapamazsıñız. Qayda bu biñlernen, biñlernen bizim tamğalı taşlarımız? Ebet, yani bu sürgünlik meselesi ve bizim mında 50 yıl olmağanımız bizim medeniyetimiz içün öyle bir Öyle bir darbe oldu. Şimdi, baqıñ, çoqusı müzeyler, qaysı bir halqnı alsañız, açıq avada müzeyler açıla, belli bilmem şahıslarnıñ müzeyleri açıla, şairler, yazıcılar ve ilâhre, ve ilâhre. Bizde bir şey yoq. Yani bular devlet yardımınen, akademiyalar çalışa, doğrumı? Misal, açıq avada müzeylerni açıñız. Anda bir azbarçıq degil de, bir ev degil, kelesiñ, mühteşem, bilmem, Bir 50 dane, 100 dane bu devletniñ, bu memleketniñ farqlı yerlerinde bulunğan, demek, evlerniñ farqlı arhitektura, yani mimarisi, bütün anda pek çoq inceliklerinen böyle yerlerde köre bilesiñ. Bizde biz ne köre bilemiz? Aqmescitte bu Aydar ağanıñ, Şevket ağanıñ mevzusını devam etmek ister edim. Aqmescitte bir müzeyimiz bar. Tahta asıp olamaymız. Qalğa Sultan, baqıñız, ne qadar çekiştik, daa soñuna çıqamaymız. Qalğa Sultan, 79 Giraynıñ bulunğan yeri, demek, saray olğan yer, yapamadıq, yapamadıq. Bekir Çobanzadeniñ 130 yıllığına yaşağan evi de, Bekir Çobanzade, dünyaca meşur insannıñ, onıñ yaşağan evini taptıq da, qayda müzey açmaq, bir tahta bile astıramadıq. Yani problema çıqtı. Onı, inşallah, çezermiz, amma bu büyük bir problema. Biz müzeysiz bir halqmız. Ne qadar dülber halqmız, ne qadar zengin, ne qadar maddiy, maneviy, demek, bizim degerlerimiz bar, bizim zengin mirasımız bar, kösterip olamaymız, tanıtıp olamaymız. Ve lâyığınen tanıtmaq kerek, añlaysıñız? Lâyığınen. Mına böyle er kes kirsin de desin, bu halq güzelliksever bir halq. Bu bir estet bir halq. Aydır ağa, mına yüre şaşam bu Aydır ağamızğa. Yani bu onıñ bayramı, elbette. Qaç yıl o toplaydı ve şükür, mına bir etapnıñ neticesini köre yata. Amma bunen beraber de, yani adam ne qadar güzel bir adam. Yüzüni şimdi körmeyim, amma alçaq göñüllikniñ özüdir, doğrumı? Kim bile Aydar ağanı? Mına dostlarından ğayrı kimse bilmey. Amma bekim aramızda şimdi eñ güzel proyekt, eñ güzel bir iş o yapqan. Ve bizni öyle bir güzel şekilde, öyle bir dülber şekilde bizge, milletke bere, dey, faydalanıñız, dey. Yani em alçaq göñülli, em yardımsever, em, demek, tarihqa bu qadar diqqatlı, em de paranı nasıl qullanmaqnı bile. Er taraftan, bu onıñ bayramı, ekinci taraftan, bütün bu çizgiler bizim halqımızğa aittir. Biz, biz de böyle bir milletmiz, dülber milletmiz, ikmetli milletmiz, yardımsever milletmiz. Baqıñız, bütün mında kelgen, anda, bilmem, seyahatçılar, tarihçılar, devlet adamları, elçiler, melçiler, er kes bunı yaza. Ne qadar böyle sağlam bir millet, ne qadar, demek, musafirçen bir devlet, ne qadar temizlik sevgen bir millet, ne qadar araları böyle muabbet yaşağan bir devlet ve bütün bularnı biz, elbette, tanıtmaq kerekmiz. Mında, inşallah, eksik olmaz, eksik olmamalı 44-nci mektep bar. Tek mına 44-nci mektepniñ er Er kün mında ayrı-ayrı gruppaları, ayrı sınıfları kelip tursa, men bilesim, bir qaç aylıq programma bar Aydar ağa içün. Amma da universitetimiz bar, men söz berem, bütün universitetimizniñ talebeleri mında olurlar. Em bu ressamlarımıznıñ resimlerinen tanış olurlar, em bu bizim, demek, bu dekorativ şu sanatımıznıñ örneklerinen tanış olurlar, bu evnen tanış olurlar. Yaşlar olar bir kereden, aha, endi bileler nasıl qurulacaqlarını öz evlerini. Sağ oluñız, Ayder ağa, böyle bir bayram bağışladıñız bizge. Ardı-gür olsun sizge, Alla Taalâ uzun ömürler bersin. Estet bir insansıñız. Yani mında bağçanımı aytacañ, bularnımı aytacañ. Biz de artıq Er zaman böyle siziñ musafiriñiz olacaqmız. Qaveler içip de tarihımıznı qonuşayıq, kelecegimizni qonuşayıq ve inşallah bu işler de ilmiy seviyede yapılır. Mına pek men büyük ümütim, mında yalıñız qaveler yapıp da böyle laf etmek degil de, bunıñ içinde, temelinde bir ilmiy bir İş de olur, tedqiqatlar olur. Sağ oluñız. Filologiya ilimleri namzeti, qırımtatar edebiyatı ve jurnalistika kafedrasınıñ müdiri Nariman oca Abdulvapov edi. Çoq sağ oluñız, Nariman oca, aytqanlarıñız olsun. Elbette ki, bayramlar dostlarnen yaraşır deyler. Şimdi bu sanağa bayramımıznı yaraştırmaq içün Ukraina ve Qırımda nam qazanğan artist Afize Kasaranı davet etem. Alğışlar! Sayğılı cemaat, kün şerifimiz epimize hayırlı olsun ve bu bu bayram epimiz içün hayırlı olsun ve Aydar ağamıznıñ yapqan evi, mına bu müzeyler halqımız içün mümine olsun. Çünki qırımtatarlar yıllar devamında, asırlar devamında qurucıqlar, qurucılıqnen oğraşalar ve, bilesiz, epimiz quramız, elbette, ve bazı bir, bazı bir dep, bütün ev mümine kibi. Er keze hayırlı olsun ve halqımıza, elbette, hayırlı olsun. Sizler içün yır olacaq. Meni de ğamdan azat da eyle. Ne günayım. Men yarimden mektüp de aldım. Em oqudım, ağladım. Men yarimden Mektüp aldım. Em oqudım, ağladım. Verdiñ de maña bir top gül, Yeşildir yapraqları. Verdiñ de maña bir top gül, Yeşildir yapraqları. Qırmızı nara beñzer Yarimniñ dudaqları. Qırmızı nara beñzer Yarimniñ dudaqları. Ey, gelişi, gidişi, Yürüşü terbiyeli, Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm, Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. Bağçalardan nar kelir, Küle-küle yar kelir. Bağçalardan nar kelir, Küle-küle yar kelir. Bir eline saz almış, Bir eline gül kelir. Bir eline saz almış, Bir eline gül kelir. Ey, gelişi, gidişi, yürüşü terbiyeli. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. Uzaqtan kördim seni, Al gülüm sandım seni. Uzaqtan kördim seni, Al gülüm sandım seni. Eki yar bir sevilmez, Ya onı sev, ya meni. Eki yar bir sevilmez, Ya onı sev, ya meni. Ey, gelişi, gidişi, gülüşü terbiyeli. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. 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 Sağ oluñız. Afize Kasara Sayğılı dostlar, Afize hanım, sesiñizge sağlıq, çoq sağ oluñız. Körem ki, anda Eldar ağa da tura. Endi bayağıdan berli ve boş qolnen kelmedi, er vaqıt olğanı kibi. Eldar ağa, buyurıñız. Belli kerabetçi, usta Eldar Güsenov, sayğılı dostlar. Selâm aleyküm, ürmetli dostlarım, ürmetli halqım, ocam, selâm aleyküm. Aydar ağa, mülkün olsa, можно вас попросить подойти ко мне? С тех пор, как мы с вами снялись в фильме. Кто такие крымские татары, который отсняли Karadeniz Production, Çoq sağ oluñız. Вы там э, играли роль Заде Ханум с вашей супругой, роль отца и матери, наших отца и матери, Салиме. С тех пор э, между мной и вами образовалась определенная близкая связь. Вот, э, Çoq sağ oluñ за все, что вы сделали. Это очень впечатляет, это очень ценно для нашего народа. İnşallah, ardı gür olsun. Э, но меня, знаете, больше всего впечатляет ваша любовь и отношение к родителям, в особенности э, к отцу вашему. Как я с вами не общаюсь, вы все время о нем вспоминаете и рассказываете. Мне самому тяжело об этом говорить, но я решил сделать для вас вот такой подарок. Этот подарок называется композиция «Достойный сын». Вот здесь мы можем увидеть изображение э, тополь или же кипарис, символизирующий мужчину. Это вы. Внутри мы можем увидеть э, изображение Бадема, это ваша супруга. Вот они как э, закомпонованы в единое целое. Э, вот, это показывает вашу любовь, отношения друг с другом. Здесь вот ваши дети, и э, вы видите, что они, видите, э, склонены и проявляют заботу по отношению к Qaranfil. Qaranfil в данном случае символизирует вашего отца. Вот это проявление вашей любви и заботы по отношению к семье и к вашему отцу. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Eldar Gusenov, sayğılı dostlar, çoq sağ oluñız, Eldar bey. Aslında, sayğılı dostlar, bugün Ayder Halilovnıñ büyük arzusı, ömür devamında adımlağan arzusı kerçekleşti. Bu büyük bir iştir. Çoq vaqıt, sevgi, istek, ğayretni talap etken büyük bir iştir. Bugün endi Ayder ağa diger arzularnen yaşay, bunıñ episini saqlap qalmaq ve torunlar taraftan bu işni devam ettirmektir. Bugün halqımıznıñ saifesinde daa bir parlaq saife açıldı desek de olacaq. Ve, Ayder ağa, siz kettiñiz, e? Daa bir kere sizni bu sanağa davet etmek ister edim. Asılında, keliñiz, bizim seyircilerimizni tanış eteyik, nasıl etip bu müzeyge kelmek mümkün, kimlerge mümkün, ne vaqıt, özüñiz ikâye etiñiz. Daa bir kere selâm aleyküm, dostlar. Bilesiz, mına, siz körgeniñizden, mında biz yaşaymız. Onıñ içün mında Kelip müzeyni baqmaq içün predvaritelno yazılmaq kerek, mına biz telefonnı aytarıq soñ, kelip yazılıp, soñ kelip mülkün baqmağa. Men ister edim, mına bizim yaş nesilimiz, institutta çalışqan ocalar olsun, mütehassisler, müzeylerden mında kelip hepimiz bir işler yapayıq. Mına biz endi başını başladıq, endi bu şeylerniñ hepsini ögrenip, temelini bilip, olarnıñ aqqında aytıp Oturmaq kerek bizge. Çoq sağ oluñız, keldiñiz, mına yaraştırdıñız. Biz de sizlerni barıp böyle yaraştırayıq siziñ güzel-güzel er bir şey tutqan şeyleriñizni. Sağ oluñız, sayğılı dostlar. Yahşı künlerde körüşeyik. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Ayder ağa, Allah razı olsun. Men ise bugün bayramımıznı yaraştırğan artistlerimizge ve ayrıca bizim çalğıcılarımızğa teşekkürler bildirip, Birer-birer tanış etmek ister edim ki, saz ustalarımız Abibulla Üseinov, Murat Abduraimov, Ekrem Abhairov, saz ustalarımız, çoq sağ oluñız. Ud çalğı aletinde Rustem Ablâzimov bugün icra etti. Kemanede Enver bey Dülgerov, dare ustası Refat ağa Memetov. Çoq sağ oluñız. Ondan da ğayrı, bugün kerçekten de böyle güzel müitni yaratqan, bizlerni lezetli qave ve çaylarnen, tatlılıqlarnen sıylağan Yeşil ada banket salonı, hususan Zarema hanımğa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Şimdi de, ürmetli musafirler, qaveleriñizni içip, subetleşip, müzey odalarına kirip, ekspozitsiyalarını seyir ete bilesiñiz. Diqqatıñız içün sağ oluñız. Sayğılı seyircilerimiz, böyle sıcaq ve samimiy müitte Ayder Halilovnıñ etnografik ev müzeyiniñ açıluvı keçti. Bunınen bizim yayınımız soñuna yetti, biz ise sizge hayırlı künler tilep sağlıqlaşamız.